cael rhyw chydig bach o hamdden dros y ddeuddydd yma. Ond ambell i fore yn ddiweddar, mae yna sŵn i'w glywed uwch y cymylau yma ym Mangor. Mae'n swnio fel awyren, ond bod yna rhyw ryo chydig bach yn annisgwyl. Tydi'r rhan fwyaf o bobl ddim yn cymryd sylw o'r sŵn. Ond bob tro dwi'n ei glywed, dwi'n dueddol o edrych i weld os rhyw fwlch yn y cymylau. Ac un diwrnod mi weles i be oedd yn gwneud y fath rio. Oedd yna ddwy awyren fach yn ymarfer ryw driciau yn yr awyr, ryw acrobatics fel petai, y naill yn dilyn y llall mewn cylchoedd gan roi wyneb i weired, a bob tro oedden nhw'n mynd ati i ddringo i fyny'n uchel mwyn troi mewn cylch. Mi oedd injan yr awyrennau bach yma yn rhuo'n uchel, a dyna sy'n gyfrifol am y synau dwi'n ei glywed nhw. Gyrharach eleni, wrth gwrs, sŵn gwahanol oedd i'w glywed. Pan gychwynodd y cyfnod clo, mi oedd pobl yn sylwi ar y ffaith fod can yr adar yn llenwi yr awyr. Gyda trafnidiaeth i bob golwg wedi peidio a synau'r ddinas yn distewi, mi oedd fel petai'r adar yn sylweddoli fod hawl ganddyn nhw i ganu'n iach. Yn wir, mi oedd gwyddonwyr wedi gwneud arbrofion a sylweddoli bod nhw yn cymryd mantes o'r distawrwydd i ganu yn uwch, a roeddwn ni fel llawer o rai eraill yn falch o gael clywed i can nhw. Rhyw ganu gwahanol oedd hwnnw glywed uwch brynu Bethlehem 2000 o flynyddoedd yn ôl. Gyda'r bugeiliad wedi arfer efo tywelwch y nos, fe gawson nhw gyngerdd y baswn ni'n barod i wario ffortiwn i'w glywed. Cyflwynwyd y cyfan gan angel gogoneddus yn cyhoeddi fod ceidwad wedi eni ym Bethlehem, dinas Dafydd. Ac yn sydyn ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o lun efol yn moli Duw, gan ddweud gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wel, dyma chi gorws oedd yn heiddi cynulleidfa o filoedd, ond dim ond rhyw griw bach o fugeiliad tlawd gafodd y fraint o'i clywed. Gair i handel a bach geisio adleisio seiniau'r angylion yn ei oratorios. Mae'n siŵr mae rhyw gysgod gwan o'r hyn glywyd sydd yn campweithiau hynny. Ychydig ohono ni sy'n cael ymweliad gan angylion. Yn wir, dwi'n mynd bod neb sydd wedi cael y fath ymweliad. Ac eto mae yna lais nefol i'w glywed i'r un sy'n barod i'w rando. Yr un sy'n barod i fynd o'r neilltu gyda'i Feibl, gan geisio Duw gyda chalon a meddwl agored. Mae Duw ei hun di roi addewidion y bydd yn dod i siarad â ni. Nid mewn llais y gellir y recordio ar dap, ond yn ddwfn yn calonau. Nid ym mhrysurdeb Bethlehem, ond yn unig ddibrynu y tawel y doth yr angylion at y bugeiliad, ac efallai mae wrth uninau oedi a cheisio lloches rhag prysurdeb yn bywydau, a byddwn ni'n clywed llais Duw yn fwyaf clir. Rhan o fendith yn adolyg ydy cael cyfle i oedi fel hyn, ac eleni, da ni ddim yn mynd i fedru wneud cymaint o ddathlu efo pobl eraill yna, dim cymaint o ryddid i fynd yma ag acw i weld gwahanol bobl. Ond efallai bod o'n gyfle newydd i ni wrando allan am y llais hwnnw. Neithiwr o'n i mewn cyfarfod ar y we gyda rhai o arweinwyr yr eglwysi Efengylaidd yma yng Ngogledd Cymru. A soniodd un am wraig oedd yn dweud nad dathlu'r nadolig oedd hi am wneud. Yn wir oedd hi'n wynebu amgylchiadau pur anodd. Ond mi oedd hi am ddathlu. Oedd hi am ddathlu Crist. A dyna'r oedd lawenydd a rhyfeddod i'r bugeiliad wrth iddyn nhw ddychwelyd o Bethlehem. Dychwelodd y bugeiliad gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Os na chawn ni ymweld â'n teulu a'n ffrindiau, fel y byddem yn hoffi i'w wneud eleni. Mae'r baban anwyd ym Bethlehem yn barod iawn i ymweld â ni. Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni mor ddiolchgar, dy fod ti'n Dduw sydd yn llefaru, a dy fod ti'n barod i siarad efo ni. Ysgwalid i fy dda, ni di roi cyfle i ni heddiw i gymeryd ychydig bach o amser i oedi,
i falle wrth ddarllen hanes y geni o'r newydd, i ryfeddu ac i glywed dy lais di. Amen. Wel, y bore fydd na ddim myfyrdod, ond mae croeso i chi ymuno efo ni yn fyw am 10:10 yng Nghapel y Ffynnon, neu mi fydd y gwasanaeth i'w weld ar y we wedyn hefyd yn ogystal â bod yn fyw. Ac yna, os fydd Duw'n caniatáu, mi fyddai nôl Dydd Llun efo myfyrdod bach arall. Dan eich ben.